Smis Brendan an is camas ó ruchasum, Honey mamachan seo cúig blianachan le blian agus hain seo chamórsnum tá man seo hochan. Dín me duna Astráil siúnaracht obair le concrete steel. Bhí me sé gobar le lead hain mamachan dosach agus bhí sé sin gearm fánach dead agus fánach leis. So mun sa dunig cinn zed tá gear chola gobar op tá ná seach le sponsor visa agus sinna visa tá me fi láir. Thomas Reid agus format visa le chéile bliana. So da me sponsor de sin so be me gobar sin tamlúg. Agus sé seach sin beidir gon seach residency agus fánach seo le hí scahin níos fuite. Tá sir le cúnaín seo, so beidir níl páid beidir hard le hir Somáileach tá rudí níos siad agus tá níos smú le dúnar airgid bug le hir Somáile, so tain de fáidhhaid níos fuite. Tá lo plus ní leis náid tá aimsir le hí steart agus na daine tá daine einseach. Tá rudí le dúnan tamlúg, ceachan tú beidir trí agus táil ar sí go tránú, tú bhfuil go méid mí tele barbecue mar sin, you know. Ní bhain tú bór díomh náid. Má fáil an chomfortach san náid is fi láthir, tá rudí go má, ní go siar tuiste go chfuil bliana léons. Níl mrunna ní ach duine bháin as 5,000 éireannach bhfuil cúnaí orb san Astráil fi láthir. Agus rialtas na Astráile thóir 100,000 duine eile ó thar learchan dul man oibre sa tíir seo as seo go ceann bliana, ní léon cheist ach go méid tuile éireannaí ar mealachan seo thóir postna, thóir na gréine agus thóir ceangan na slíomarachtála is airde domhan. Go dtíhann do réir figurí tá díreach eisi ag roiinn in Imirce na Astráile chur 1163 imirceach éireannach bhúb go buan san Astráil nora méadú de 100 ar an bhigur sin chuig blianochan. Ceapan gur bhéh seo an 10 tír ar domhan go bhfuil níos mó éireannaí ag tachtain seo ná mar dá bhaile. So fós tá daoine ag tachtasteach in san Astráil. Na daoine sin atá tachta go lán aimsir más mína chun fanachtain seo. Bín skillanna cop, skillanna testáil, más féidir le na canílachan seo cholíne is féidir le tacht. So tá sé éasca go leor tachtasteach seo má tá skillanna áirithe agat. An meas na skillanna sin atá lorg ag an Astráil fi láthir tá fostíos na hairnálacha innealtóireachta, cúntasóireachta, tógála agus leis. Buna amach na mar an nuacht TG4 is Sydney.